Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, "Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan." Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Sebelum tapungka parmingguonta di manogot on, jumolo ma hita martangiang tingki na hohom. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 569 ayat 1 dohot 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Kristus do naung gabe hapistaran sian Debata tu hita, gabe hatigoran dohot habadiaon dohot haluaon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, Ho do silehon apulapul tu angka na marsak roha, Ho do silehon gogo tu angka na gale. Asi ma roham, tatap ma angka na marsak roha dohot angka na hona pangunjunan, sai tatap ma hoihoi nasida, jala palua nasida sian hagogotan i. Asa patar diida nasida, Ho do pangurupi, haporuson, dohot pangaramotion di hagogoton, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggu 17 dung Trinitatis on, i ma sian Mateus 25 ayat 40. Dung i alusan ni raja i ma nasida, Situtu do na hudok on tu hamu, nasa na binahenmuna tu sada sian anggingku angka na metmet on, na tu ahu do i dibahen hamu. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan, pardenggan basa do Ho, jala ro di salelenglelengna do asi ni roham. Sai marpamuati ma roham di hajahatonnami, jala sai unang be ingot angka dosanami. Ai jotjot do hami mardosa maradophon Ho, jala jotjot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalaosionnami di hatam. Ale Tuhan Jahowa, sai unang paingotingot pangalaosionnami, unang alang asi ni roham, sai urupi ma hami, Ho ale Tuhan Debata hatuaonnami, palua hami jala sesa dosanami, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Adong do di hita sintua ni malim na songon i, na hundul di siamun ni habangsa ni hatagamon di banua ginjang. Dibahen i tarbahen ibana do pangoluhon ro di ujungna angka na sandok ro tu Debata marhitehite ibana. Na mangolu do ibana tongtong, sai ditangiangkon nasida. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata turpuk epistel di Minggu 17 dung Trinitatis on, i ma sian Panguhum 14, mamungka sian ayat 1 ro di ayat 4, marganti soring ma hita manjaha. Dung i tuat ma si Simson tu Timna, gabe diida sada boruboru di Timna sian boru ni halak Palistim. Alai ninna amana dohot inana ma tu ibana: Ndang adong huroha di tongatonga ni boru ni hahaanggim manang di tongatonga ni sandok haumta bahen jolmam, umbahen tung laho ho mambuat boru sian halak Palistim angka na marhulup. Jadi ninna si Simson ma tu amana: Ingkon ibana buatonmu di ahu, ai ibana do hasoloon ni rohangku. Ai ndang huboto anggo rosna tung sian Jahowa do i, alai mangalulungi parbonsiran do ibana dompak halak Palistim. Ai tongon gumomgom Israel do halak Palistim uju i. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so haubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Salam sejahtera dalam kasih Yesus Kristus bagi kita semua. Yang kami hormati, Pendeta Resort Amang Pendeta Banner Siburian, Amang dan Inang Pendeta Fungsional, beserta seluruh Amang dan Inang Parhalado, Dewan Marturia, Koinonia, dan Diakonia, serta yang kami kasihi semua jemaat HKBP Rawamangun yang sedang menyaksikan ibadah Minggu kita pada hari ini. Pertama-tama, kita berterima kasih dan bersyukur atas penyertaan serta perlindungan Tuhan Yesus kepada setiap kita, hingga kita dapat menjalani kehidupan dan aktivitas kita. Khususnya pada hari ini, di mana kita sedang melakukan ibadah dan ucapan syukur pada perayaan hari terbentuknya Punguan Ina Gloria di huria kita HKBP Rawamangun. Paduan Suara Ina Gloria dibentuk 17 tahun yang lalu oleh ibu-ibu jemaat yang memiliki pandangan bahwa paduan suara gerejawi merupakan salah satu ibadah pelayanan memuliakan Tuhan. Sejak dibentuk, Paduan Suara Ina Gloria selalu mengambil bagian dalam pelayanan gereja, tidak sebatas pada paduan suara. Berbagai kegiatan sosial atau diakonia yang berajaskan kasih juga dilakukan sebagai bentuk pelayanan kemanusiaan bagi yang membutuhkan. Dalam perayaan terbentuknya Paduan Suara Ina Gloria yang ke-17 tahun ini, kami pengurus mengusung tema sesuai dengan tema Tahun Pemberdayaan, yaitu dari Yohanes 15 ayat 16. Bukan kamu yang memilih Aku, tetapi Akulah yang memilih kamu, supaya kamu pergi dan menghasilkan buah, dan buahmu itu tetap. Sedangkan subtema diusung dari Filipi 2 ayat 4. Dan janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingannya sendiri, tetapi kepentingan orang lain juga. Amang inang, kita semua telah mengetahui dan merasakan bagaimana dampak dari masa pandemi COVID-19 ini terhadap hampir semua sendi kehidupan kita. Bahkan, ibadah mingguan dan kegiatan pelayanan gereja yang harus dilakukan melalui media komunikasi seperti Zoom, Google Meeting, dan lain sebagainya. Hidup dalam masa pandemi COVID-19 ini merupakan pergumulan yang luar biasa karena kekhawatiran terhadap resiko yang berpotensi fatal. Akan tetapi, kita bersyukur dan berterima kasih, kita memiliki Tuhan yang Maha Pengasih, yang memberikan kekebalan tubuh yang prima bagi kita, sehingga kita semua mampu menjalani kehidupan kita. Khususnya kepada teman-temanku di Paduan Suara Ina Gloria. Secara pribadi, saya mengapresiasi semua teman-teman saya di dalam kelompok suara masing-masing, sopran, mezzo, dan alto, yang tetap berpartisipasi dan penuh semangat melakukan program Paduan Suara Ina Gloria selama masa pandemi COVID-19 ini, di antaranya bimbingan dan pemberian bantuan kepada enam orang anak asuh Paduan Suara Ina Gloria, penghiburan secara virtual kepada teman-teman yang sedang sakit, kebaktian dan acara temu kangen sesama Paduan Suara Ina Gloria pada tanggal 1 Mei 2021 di Ancol dengan tetap melakukan kegiatan kebaktian, olahraga bersama, lomba dan hiburan dengan tetap mematuhi prokes yang berlaku. Kebaktian tatap muka perdana tanggal 1 Juni telah dilakukan di lantai 2 Gereja HKBP Rawamangun dan diskusi mengenai program-program Paduan Suara Ina Gloria. Ibadah virtual Zoom secara rutin dilaksanakan dua kali dalam sebulan dan belajar bersama-sama koor secara virtual. Persiapan ulang tahun Paduan Suara Ina Gloria yang ke-17 ini telah dibicarakan dan dipersiapkan sejak 1 Juli 2021. Karena situasi pandemi baru dapat terealisasi pada bulan September ini. Kita berharap dengan usia 17 tahun Paduan Suara Ina Gloria, pandemi ini dapat segera berakhir sehingga pertemuan tatap muka dapat dilakukan, kita semakin bertambah kompak, serta pelayanan dan program-program punguan kita bersama-sama dapat kita jalankan. Kami juga mengundang dan sangat mengharapkan agar semua ina di HKBP Rawamangun dapat bergabung bersama-sama dengan kami di paduan suara Ina Gloria. Bersama-sama kita dapat belajar firman Tuhan di sana melalui ibadah sermon, koor, retreat, dan kegiatan-kegiatan tim musik dan multimedia. Kami juga mengucapkan terima kasih atas dukungan dan kerja sama yang sangat membantu kelancaran setiap kegiatan kami. Akhir kata, selamat ulang tahun kepada paduan suara Ina Gloria yang terkasih. Semoga paduan suara Ina Gloria semakin menjadi berkat untuk banyak orang dan selalu mempunyai hati yang selalu ingin melayani. Selamat hari Minggu buat kita semua. Horas. Sada, parmingguon di hurianta HKBP Rawamangun. Parmingguon sadari on, Minggu 26 September 2021, dohot udutna ganup Minggu patupaon ma di pukul 6 WIB, pukul 10 WIB, pukul 13 WIB, dohot pukul 16.30 WIB, dohot ketentuan. Sada, daya tampung ni gereja holan 230 halak setiap parmingguon. Dua, ruas na naeng marminggu nunga manjalo vaksin paduahon. Tolu, andorang so masuk tu gareja jolo check in di aplikasi Peduli Lindungi dohot HKBP Rawamangun. Opat, check out di aplikasi Peduli Lindungi sesudah parmingguon dipatupa tatap muka dohot live streaming. Partangiangan wijk, Rabu 29 September 2021 pukul 9 WIB, 19 WIB. Patupaon ni hurianta do partangiangan wijk marhite live streaming manang YouTube sian gereja, sude ruas ni hurianta asa mandohoti partangiangan i di jabunta be. Manghatindanghon haporseaon. Manghatindanghon haporseaon manang pelajar sidi taon ajaran 2021-2022. Naeng pungkaon ni hurianta do pangajarion tu angka dua. Angka syarat dohot hatontuan boi ma dijaha di harotas tingting manang di web HKBP Rawamangun. Persembahan untuk dana pensiun. Mardomu tu surat ni Ephorus HKBP taringot tu gerakan 1.000 rupiah sadari tu dana pensiun HKBP di bulan Oktober dohot di bulan November, di minggu parjolo dohot patoluhon, na dimulai di ari Minggu 3 Oktober 2021. Papungu pelean do hita khusus tu dana pensiun HKBP. Rap tatangiangkon jala tatundukkon ma gerakan 1.000 rupiah on asa kewajiban ni HKBP tu dana pensiun boi hatop dilunasi. Pemakaian gereja dan Timoteus manang Lukas. Martumpol dohot pamasumasuon terdaftar boi do dipatupa di gerejanta mandohoti i ma 100 halak. 50 halak sian paranak, 50 halak sian parboru. Gedung Timoteus 50 halak, Lukas 20 halak. Sude na hadir ingkon dibaen daftarna, jala nunga vaksin paduahon. Keluarga na mamangke EO manang event organizer tu acara asa jolo markoordinasi tu pandita manang sekretaris. Pelayanan dewan-dewan. Dewan Diakoni September berdiakonia. Puncak bulan diakoni sadari on, Minggu 26 September 2021, dohot tema Diakoni dan Pemberdayaan Menghadirkan Pengharapan di Masa Pandemi COVID-19. Tarsurat di Mateus 25 ayat 40. Di sude parmingguon simpul jamita patupaonta do papungu pelean tu jolo, tumpak tu persembahan diakonia. Tapasahat ma marhite amplop diakonia rap dohot diakonia na rade di pintu masuk gerejanta. Simpul manjaha tingting adong do panorangion marhite multimedia. Jala mandok hata do sian Dewan Diakonia. Tatangiangkon ma jala tadukung ma pelayanan diakonia asa boi gabe pasupasu jala peduli hita tu angka ruas na mambutuhkan. Tuhanta ma na mamasumasu. Pelayanan vaksin. Kamis, 30 September 2021, pukul 9 WIB. Huria HKBP Rawamangun naeng patupaon vaksin tu angka ruas HKBP Rawamangun dohot warga sekitar maringanan di gereja. Ia vaksin na naeng dilehon i ma AstraZeneca tu angka na marumur 18 sahat tu 59 taon, dohot vaksin Sinovac tu angka na marumur 12 sahat tu 17 taon, dohot ibu hamil. Ruas na naeng mandohoti vaksin asa mandaftar ma marhite link https://sid formulir pendaftaran vaksin HKBP Rawamangun. Jala diboan ma fotokopi KTP tu angka na marumur 18 sahat tu 59 taon. KIA anak dohot KK tu angka na marumur 12 sahat tu September 2021. Informasi lebih lanjut boi ma menghubungi sekretariat. Fellowship Remaja, Minggu sadari on, 26 September 2021, pukul 12 WIB, dipatupa hurianta do fellowship para remaja secara virtual. Dohot narasumber Sintua Jackson Pangaribuan. Dipangido sude natoras asa manosoi angka ianakhon para remaja kelas 7 sahat tu kelas 9 mandohoti acara i. Dewan Marturia. Sada, ganup ari Senin, pukul 21 WIB, dipatupa do doa malam marhite Zoom meeting. Angka ruas na tarjou na naeng martangiang jala ditangiangkon asa dohot ma di acara i. Tarlumobi tu angka ruas na terpapar COVID-19. Dengan ID meeting 966 0571 0496 dengan passcode HKBP. Dua, Bulan Musik HKBP Rawamangun naeng patupaon ma saleleng di bulan Oktober 2021 dohot acara konser musik secara virtual, jala disiarkan langsung melalui YouTube. Setiap parmingguon diiringi instrumen musik yang na berbeda. Puncak bulan musik akan diiringi tim musik orkestra dohot tayangan video pelayanan seksi musik. Tu ruas na adong talenta marende diharapkan dohot ma margabung di acara konser i, jala mendaftar melalui panitia bulan musik. Arop do roha konser musik on boi papungu dana laho manuhor organ gereja. Informasi lebih lanjut boi ma dibereng di Instagram dohot Facebook. Tingting na naeng marbagas, tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma ruas ni HKBP Rawamangun Wijk Duren Sawit, anak ni amanta Mangihut Sihombing, tubu ni inanta Lina boru Napitupulu, dohot oroanna Esri Wira Wono boru Manik, ruas ni HKI Kalong, boru ni amanta Sintua Harlen Manik, tubu ni inanta Keisia boru Situmeang, Pamasumasuon hari Jumat, 1 Oktober 2021, pukul 9 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Tingting parjolo dohot paduahon. Naeng manjalo pasupasuna Pradita Permatasari boru Sibagariang, psikolog, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kayu Putih Kampung Polri, boru ni amanta Insinyur Rapendi Parulian Sibagariang, MM, tubu ni inanta Insinyur Dinariati boru Simatupang. Pamasumasuon ari Sabtu, 2 Oktober 2021, pukul 9 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhanta ma na Rumah Sakit Omni Pulo Mas. Pelean dohot angka udut ni boaboa, tajaha ma di harotas tingting naung pinarade ni hurianta. Dipasupasu Debata ma angka barita masa dohot ulaon angka sipatupaonta, baen sangap ni goarna. Songon i ma tingting di hurianta Minggu sadari on. Syalom. Halado, tarlumobi di hamu na huhaholongi hami, ruas ni hurianta na ro marminggu di gareja on, dohot na mangihuthon parmingguan melalui live streaming di bagasta be. Mardomu tu tingting ni hurianta, sadari on ma puncak bulan diakoni HKBP Rawamangun tahun 2021. Tapuji ma Debata, Ama parasi roha jala pardenggan basa, naung mangaramoti hita sude huriana sahat ro di nuaeng. Mansai uli do hamuliateon tu Debata, molo di ganup parmingguon patupaonta papungu pelean, i ma tu haporluan ragam ni kegiatan pelayanan ni Dewan Diakoni. Di hamuna amang inang na huhaholongi hami, mansai porlu do pasahatonnami, na marungkil situtu do hami laho patupahon pangkobasion ulaon diakoni on. Tangkas do huboto hami songon i nang binotomuna hita ruas ni garejanta, dung masa kondisi pandemi, tung mansai dangol dohot porsuk do di ae ruas i, hinorhon ni panggosagosa ni virus corona 19 on. Nunga pola sada satonga taon lelengna naung torop ruas na terpapar jala terdampak ala ni pandemi Covid-19 on. Taboto sian angka barita, tung mansai godang do ruas na terinfeksi virus 19 na dirawat di rumah sakit, songon i nang perawatan mandiri. Tung songon dia pe holong ni rohanta na masa di keluarganta, dohot tondong na tahaholongi, alai ala kondisi on ndang bolas nidulo, mulai na marsahit ala ni Covid-19 sahat tu na monding. Parhobas diakoni pe, na naeng manghobasi na mardomu tusi, tong do di bagasan biar, jala ndang boi ro maningkir ala saluhut ingkon ihuthononhon peraturan protokol kesehatan na niatur ni pamarentanta. Siala ni saluhutna i pe, ndang bolas be hita ro marpungu marminggu manang margareja songon na tahasiholhon jala taihuthon na saleleng on. Alai nang pe songon i kondisi na masa, laho manggohi ngolu partondionta di bagasan parsaoranta di hata ni Debata, tapatupa do tong parmingguon melalui ibadah live streaming. Jala tahalashon do na tapasahat pelean marhite aplikasi barcode na pinarade ni hurianta tu rekening ni huria naung ditontuhon. Jala adong do nian masuk parhepengon ni huria i, alai tong do hurang singkop laho manggohi kebutuhan ni program diakoni di hurianta. Alai nang pe songon i, sahat tu partingkian ni pembatasan pergerakan kegiatan masyarakat manang PPKM, program Dewan Diakoni. I ma parjolo, seksi kemasyarakatan. Pasahathon bantuan kurban tu donganta di lingkungan gareja di tingki perayaan Hari Raya Idul Fitri dohot Idul Adha, na mangondolhon kebijakan penggalangan kerukunan antar umat beragama. Paduahon, seksi kesehatan. I ma naung patupahon dua hali webinar di bidang kesehatan, laho meningkatkan hatauon ni ruas taringot tu COVID-19 dohot vaksinasi COVID. Patoluhon, seksi pendidikan. I ma naung pasahathon bantuan pendidikan di taon ajaran 2020 sahat tu 2021, tu angka ianakhonta siswa-siswi SD dohot na terdampak COVID-19 sian dana Poti Parasian. Palimahon, di partingkian panghobasion ni Dewan Diakoni sian bulan September sahat tu bulan Desember 2021, pasahathon pangurupion songon ganti ni ilu manetek tu keluarga na monding dohot patupahon acara Natal bersama bulan Desember 21 tu horong ama dohot ina na mabalu, songon i nang tu angka anak sopot na so marama so marina. Paonomhon, panopotion tu angka ruas naung leleng marsahit jala renge, naeng patupaon ma di bulan November 2021 on na ro. Laos marhite on, pabotohon nami dana na diporluhon tagamon godangna 400 juta rupiah. Songon na tarsurat di Poda 22 ayat 9 na mandok, halak na lambok marpanaili dapotan pasupasu, ai dilehon do sian indahanna tu na pogos. Alani tasangkapi do haroroanna marhite na papunguhon tumpak tu diakoni marhite amplop diakoni sadari on, dohot marhite tumpak na tapasahat tu Poti Parasian siganup minggu. Songon na taparrohahon di pintu masuk ni gareja on adong do kotak Poti Parasian. Songon i ma pinaandar barita dohot boaboa on, jala pangidoan nami tu hita sude ruas ni HKBP Rawamangun, mangurupi dohot manggohi program naung pinasahat. Sai las ma rohanta, jala mangkirim na gohan ni Debata Jahowa do marhite na pasidohot hita manupaki di ulaon diakoni di hurianta. Marhite on hami sian Dewan Diakoni ni hurianta pasahathon mauliate godang. Sai lam ditambai Tuhan Debata ma pasupasuna jala gabe pasupasu di hita saluhutna. Horas mardongan mauliate ma tu hita saluhutna. Horas. Kepada Tuhanmu. Sepanjang dipimpin Tuhan dengan Roh yang kudus. Sukacita, damai, pengharapan mewarnai. Itulah buah-buah Roh Tuhan, kasih yang sejati. Agar nyata dalam kehidupan di dalam dunia ini. Agar nyata dalam kehidupan di dalam dunia ini. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom ma di hita saluhutna. Horas. Songon na ganjang do molo manogothon sahali on ate. Turpuk jamita di hita i ma Paulus naung matua jala tarihot nuaeng ala ni Kristus Jesus. Asa huelekelek ma ho, ala ni anakkonku si Onesimus, na hutubuhon di na tarihot on ahu. Na so marguna do ibana najolo di ho, alai nuaeng marguna situtu do di ho nang di ahu. Na husuru do ibana mulak tu ho, doshon rohangku do ibana huetong. Naeng do nian tioponku ibana, asa singkatmu ibana patureturehon ahu di na tarrante on ahu ala ni barita na uli i. Alai ndang olo ahu mambaen agia aha, anggo so sian pamotoanmu. Asa unang songon na so tarjua denggan basamu, naeng ma sian lomo ni roham. Atik i alana umbaen na sirang ibana sangombas sian ho, asa gabe salelengna ibana di ho. Ndada be naposom ibana, tung lobi sian naposo. Songon dongan na hinaholongan, lumobi di ahu, lam beha ma di ho. Mangihuthon ruhutruhut tano on, tole di bagasan Tuhan i. Asa molo dietong ho ahu donganmu, jangkon ma ibana songon ahu, jangkon ma ibana songon ahu, i do sahatna. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus. Di turpuk jamita sadari on, naeng mangkatahon taringot bahwa kita adalah keluarga Allah. Molo didok keluarga, berarti di dalamnya ada kasih, ada pengampunan, ada perhatian. Di turpuk on, adong sahalak na didok na margoar si Onesimus. Dia hanya seorang pangurupi. Adong do kebiasaan di jaman hatiha i di Roma, molo pangurupi itu benar-benar dianggap sebagai budak rendahan. Hape adong do kesalahan na dipatupa si Onesimus, i ma manangko angka barang na berharga ma sian si Filemon. Ala mabiar ibana, laho ma ibana melarikan diri. Ada kebiasaan hukum di Romawi, apabila ada kesalahan na dipatupa angka budak manang pangurupi, ingkon disiksa sahat tu na mate marhite-hite bosi na panas. On ma kekejaman di tingki i. Ala merasa bersalah si Onesimus, borhat ma ibana, lari ma ibana tu si Paulus. Dihatahon ma tu si Paulus, marsala ahu. Hutangko do barang ni si Filemon songon tuanku. Menyesal ahu. Adong ma percakapan-percakapan. Dung i songon dongan sapangkilalaan, dongan sapelayanan antara Paulus dohot si Filemon, ro ma si Paulus tu si Filemon, didok ma, jalo ma. Unang pola tapamasa songon na dipamasa di kebiasaan ni huta on. Holong ma tuson. Ahu, Paulus, mangkatai tu ho songon ale-alem. Di hita molo nga didokkon ale-ale, nga solhot hian i ate. Songon na hujaha nantoari di sada statement ni Facebook ni angka dongan. Saudara bisa seperti orang lain, tapi sebagai anak. Ndang binoto nuaeng on di jaman berkembang on. Ahu ndang olo mangkatahon taringot pengalaman ni halak, pengalamanku ma jo hudokkon. Hea do ahu marpangurupi sampe 6 taon lelengna. Rap mangan do hami sameja. Ndang husuru ibana di pudi, ndang husuru ibana di toru, di meja rap. Molo sarapan pagi ala amanta di Batam, jolo marpungu do hami di meja makan i. Marganti do ganup manogot martangiang. Sampe ma giliran ni si pangurupi. Nggak bisa, Ibu. Bisa, ayo Ibu ajarin. Dia ngomong, Tuhan Yesus, kami mau makan, berkati makanan ini hanya singkat, agar menjadi kesehatan. Amin, ninna ibana. Jadi ala marganti-ganti, borngin nai nga idokkon, besok pagi tugasnya Mbak Arma ya. Iya, siap. Mbak udah hafal doanya. Jadi artinya, apakah kita sendiri tidak bisa melakukan itu? Apakah memang rendah hian do molo pangurupi di hita? Ala nunga tagaji, ingkon songon i do pambahenanta tu nasida, i do na naeng didok si Paulus tu si Pilemon. Siapa saja manusia bisa melakukan kesalahan. Alai nuaeng boha ma Pilemon rohamon laho mangalehon hasesaan ni dosa, ya. Pengampunan itu memang paling susah, apalagi kalau kita sudah tersakiti. Itu makanya saya selalu mengatakan, jadilah orang yang luar biasa. Kenapa luar biasa? Ai jolma biasa do au, molo denggan dibaen hamu hubalos na denggan. Jolma biasa do au, molo jahat dibaen hamu hubalos do na jahat. Alai manogot on hita, jadilah manusia yang luar biasa. Orang membuat jahat kepada kita, kita membalaskan kebaikan. Taringot tu na mengampuni on godang do. Molo ndang boi hita mangantusi taringot, i ma dasar pengampunan sian Paulus na pinatolhas tu si Pilemon. Gari Kristus boi do ngolu di bagasan pengampunan menjadi dasar bagi kita setiap orang Kristen. Karena jangan Mahatma Gandhi mencintai istilah orang Kristen. Kenapa? Karena katanya kalau orang Kristen hidupnya meniru teladan Kristus, siap mengampuni. Boha do perasaan si Pilemon molo didok si Onesimus i gabe anak atau buah hati? Bisakah kita menerima orang yang sudah menyakiti? Di sinilah kita akan belajar. Dalam rumah tangga, suami istri, anak sama orang tua, anak sama orang anak sering bertengkar. Tapi apa yang kita lihat, pertengkaran itu hanya memakai waktu dan sudah berdamai kembali. Itu yang mau ditunjukkan kepada Pilemon dari Paulus. Hidup dalam pengampunan adalah kebahagiaan. Saya akan bercerita mengenai keluarga. Adong do sahalak ama angkatan. Karena dia angkatan selalu menunjukkan wibawa, bahkan harga diri tinggi, apalagi orang Batak ya. Udah orang Batak, angkatan lagi, wah, udah angkat tangan. Saleleng on ndang diboto amanta on dungo manogot. Ingkon istrina do mandungoi. Marbadai ma, bersoal ma suami istri on. Amanta seangkatan on dohot istrina. Nga jelas amanta i do na salah. Alai imana sebagai angkatan, sebagai kepala rumah tangga, ndang di au i mangido maaf, ingkon ho do mangido maaf tu au, na rohana. Hape tompu ma adong tugas sian kantor. Ingkon do borhat ibana jam 5 pagi, ala adong dinas luar kota. Bingung ma ibana, saleleng on na mandungoi istrina, hape marbadai do ibana dohot istrina. Dibaen ma di surat i. Dibaen ma di surat. Mami, besok saya ada tugas luar kota. Tolong banguni saya agar tidak terlambat. Dari suamimu, Papi. Istrinya sudah bangun pagi-pagi, sudah disiapin handuknya, sarapannya, sepatunya, tasnya, semua lengkap. Tompu songon on ma, masuk ma mata ni ari tu kamarna, tarsonggot ibana. Tor berteriak ma ibana, boha ma angkatan, suarana menggelegar. Mami! Ada apa, Papi? Amang tahe lambok ni boru Regar on ate. Kenapa saya tidak dibangunkan? Kapan Papi bilang saya harus bangunkan? Lihat, saya kan ada tulis di surat. Oh, Papi baca di bawahnya. Ternyata di bawahnya udah ditulis, "Papi bangun, sudah pagi," katanya mau dinas luar kota. Dari mamimu. Siapa yang salah? Papinya lah. Dia ngomong lewat surat, maminya balas lewat surat. Dia bilang kan, "Mami bangunkan saya." Nah, si istri dibangunkan, "Papi bangun, sudah pagi." Apa yang terjadi? Siapa yang rugi? Si papi yang rugi. Makanya jangan malu untuk minta maaf, itu intinya. Terkadang suami sudah salah, malu minta maaf sama istri. Termasuk ma di hita keluarga besar, ruhut-ruhut ni adat Batak, Dalihan Na Tolu. Ya, elek marboru, manat mardongan tubu, somba marhula-hula. Kita pernah jongjong songon hula-hula. Kita pernah jongjong songon boru. Jala hita jongjong songon dongan tubu. Semua ketiga ini pernah kita jalankan, betul? Kenapa kita harus memilah-milah? Saya selalu katakan, bagaimana mau keluarga besar orang Batak ini saling mengasihi kalau adat Batak itu terlalu dikaku-kakukan? Nga binoto hula-hula na sala, tong do ingkon boru mangido maaf. Ndang sae mangido maaf ingkon di ginjang sipanganon na adong muncungna i do. Hape nuaeng adat Batak Dalihan Na Tolu bisa kita lebih kemas, lebih baik lagi, yaitu dengan kasih. Ya, dengan kasih. Nuaeng ala ni covid on, holong tong do boi tarida, mangapuli boi lewat Zoom tu angka keluarga. Tong do mardalan holong i. Nang pe lewat Zoom, hamu angka boru bere, baen hamu ma hatamuna. Dungkon i hamu angka paniaran. Dungkon i hamu angka dongan tubu. Tong do nang di Zoom mardalan do Dalihan Na Tolu i. Tidak pernah kita bisa lepas. Coba kalau kita tarik, tarombo kita, semuanya kita ini bersaudara. Ya, bersaudara. Saya boru Siregar. Mama saya Sianturi, walaupun ada dua keluarga, keluarga Sianturi dengan keluarga Tionghoa mama saya. Ada dua, kaya. Kakak saya menikah paling besar dengan marga Marpaung. Saya dengan Sibarani, ito saya dengan boru Simorangkir. Kita tarik aja ya. Kita tarik. Mertua saya boru Manalu. Mertua adik saya boru Panggabean. Jadi bisa kita tarik semua. Oh iya, edaku, anggi boruku Situmorang, Silitonga, Silalahi, Hutabarat. Bisa kan? Kalau kita tarik bersaudara nggak kita semua? Bersaudara. Tapi yang mau dikatakan di sini, apa artinya persaudaraan kalau kita sendiri tidak bisa mengasihi? Jangan bangga asal saudara. Tetapi kita tidak peduli dengan saudara kita. Jangan jadi saudara. Saat kita memiliki kesusahan, cari keluarga yang kaya. Kalau kaya, uda gue, amangboruku, tulang aku. Alai molo pogos, ndang tinanda. Unang ma sisongon i hita na marsodaraon. Apalagi sebagai orang paling bertanggung jawab dengan keluarga. Molo sanggup dope hita mamboan angka keluarga sian huta tuson, apalagi nilean karejo, itu nggak ternilai harganya. Alai unang sanga dokkon, ala ni au do ho da umbaen didege ho Jakarta on, unang sombong ho. Nggak usah, nggak usah diungkapkan. Karena apa? Berkatmu besar di surga. Orang yang mengampuni, yang mampu melakukan hilangnya rasa sakit hati dari yang sudah dilakukan orang lain, itu nilainya luar biasa. Saya katakan tadi, memang itu adalah luar biasa. Oleh karena itu, tidak terlihat dan tidak terjawab Filemon apakah dia mengampuni Onesimus. Tapi permohonan yang dilakukan oleh Paulus bukan perintah. Molo perintah, nga beda be kalimatna. Jalo ma, anggap ma imana songon anakmu, tung sesa ma dosana. Songon i ma tong. Ni on daong, mangelek do ibana, nangkin kalimatta pe di Alkitabta, mangelek situtu do si Paulus. Kalau kata bahasa Indonesia, memohon dengan amat sangat. Ini bukan perintah, tapi terimalah dia. Jangan kau jadikan lagi dia budakmu atau pembantumu, tapi jadikanlah dia anakmu. Biasanya anak yang diangkat ini yang sayang. Kunci pertobatan ni si Onesimus i. Unang be lehon angka hukuman yang dilakukan kebiasaan negara setempat. Akhirnya, Paulus mengatakan, Onesimus adalah salah satu contoh dalam banyak kehidupan. Bagaimana kita orang yang percaya? Jangankan orang lain. Kalau ada di tengah-tengah gereja ini orang tua yang selalu kejam dengan anaknya, satu kata untuk kalian, bertobatlah. Karena anak bukan pembantu. Jadikan anak sahabatmu. Jadikan anak teman tukar pikiranmu. Jadikan anak tempat berbahagia bersama. Jadikan anakmu merasa aman berada di tengah-tengah orang tua. Tapi saya sering tersentuh, satu ibu bisa mengurus 10 anak. Tapi 10 anak belum tentu bisa mengurus satu ibu. Berulang-ulang ini sering dikirim lewat WA ke, dari Instagram ataupun dari Facebook. Saya merasa itu benar. Giliran kita mengurus orang tua, kau aja, kau aja, marsitugan-tuganan kita kan. Alai orang tua ndang marsitugan-tuganan, sude do. Karena apa? Karena moto kita orang Batak, anak hoki do hamoraon di ahu. Tung so marberlian pe, tung marutang-utang pe, asal ma boi sikola anak hoki. Itu luar biasa. Tapi anak tidak pernah mau berhutang kepada orang lain untuk orang tuanya. Mungkin tidak semua, mungkin ada di sini. Tapi ya itu kenyataannya. Satu ibu bisa mengurus 10 anak. 10 anak tidak bisa mengurus satu ibu. Mungkin kalian mendengar atau amang inang mendapatkan cerita yang belakangan ini agak sering dikirim. Seorang ibu, dia hanya seorang tukang cuci selama ini, menyekolahkan anaknya sampai bisa berangkat ke luar negeri. Begitu anaknya sudah sukses, sudah berhasil bersama istrinya, si ibu bikin surat, "Saya sudah lelah dan saya akan pindah ke negaramu dan kita akan tinggal bersama." Setelah, "Oh, tunggu, nanti saya rundingkan dulu dengan istri saya." Setelah dirundingkan, ternyata ada surat balasan yang menyakitkan seorang ibu ini. Dia katakan, "Saya sudah merunding dengan istri saya, selama ini saya dibesarkan dengan jumlah nilai sekian dolar. Jadi saya tambahkan 1.000 lagi, jadi 30.000." Bayar. Tiba-tiba dia mengatakan seperti itu. Akhirnya si ibu bilang, "Baiklah, saya juga sudah berdoa dan mengikhlaskan segala sesuatu." Karena si anak mengatakan, "Setelah saya kasih uang ini, jangan kirim surat lagi." Ibu merasa bahwa ini sudah putus hubungan. Ibunya menjawab, "Inilah surat terakhir saya. Saya berterima kasih dengan uangmu dan saya juga selama ini sudah bekerja hanya untukmu. Selama ini saya hanya memikirkan anak, mengurus anak, tetapi sekarang saya sudah punya uang, biarlah uang ini akan saya pakai untuk keliling dunia. Terima kasih sudah kasih saya kesempatan untuk keliling dunia dan tidak peduli lagi dengan dirimu." Terkadang memang satu kalimat saja salah ngomong kita sama orang tua, sakitnya sampai ke ubun-ubun, kata orang ya. Ke hati, ke hati-hati. Sama itu seperti kena silet, sudah sembuh tapi bekasnya masih ada. Jadi boha do hita di, karena apa? Kita ini semua keluarga Allah. Unang hansit rohamuna tu ahu di angka jamitangku, molo hona pe tu rohanta. Ai i do hata ni Debata songon podang si dua baba, hona tu na manangihon, hona nang tu ahu sandiri. Jadi artinya ini firman untuk kita semua, mengkaji bahwa kehidupan ini hanya sementara. Kalau Tuhan kasih kesempatan tu hita nuaeng on, laho pature-ture ngoluta, tapature ma. Keluarga yang belum pernah bersama berdoa, kita berdoa. Keluarga yang belum pernah bercengkrama, berbicara, ya, bersama-sama, enak loh. Kalau anak-anak ngumpul kita cerita-cerita, "Enggak, Pa, gini, enggak, Ma, gini, gini." Masing-masing mangalehon pendapatna, mengkel ma hita disi. Kebahagiaan itu tidak dapat dibeli. Oleh karena itu, mari. Mari jadikan keluarga Allah, di mana keluarga Allah, kasih yang paling menonjol, juga pengampunan. Tidak ada kita yang tidak punya kesalahan. Ya, sama dengan keluarga besar HKBP Rawamangun. Hari ini adalah puncak hari diakoni sosial. Tadi sudah dikatakan pengurus diakoni sosial HKBP Rawamangun, pada bulan November kita memerlukan dana yang banyak. Ini juga kepedulian kita terhadap keluarga HKBP Rawamangun, yaitu angka ina na mabalu dohot yatim piatu. Molo tu angka na marginal, itu sudah ada marturia. On ma puncakna. Nang pe so dapot amplop hita saonari, boi do minggu na ro, 2 minggu na ro, alai baen ma tu diakonia, baen hamu ma. Tidak jadi masalah. Tapi mulai bulan depan, kita kembali lagi masuk ke bulan musik, marturia. Organ kita ini sudah kadang tutsnya tidak bunyi. Kita kemarin cari dana belum dapat sepenuhnya. Kita masih perlu beberapa banyak uang lagi karena dana yang diperlukan hampir 210 juta. Kenapa mahal sekali? Kalau jemaat katakan, "Kok mesti mahal sekali itu beli organ?" Karena sekali beli untuk 20 tahun. Jangan kita beli yang murah, 2-3 tahun sudah rusak. Jadi ini kita gereja besar. Ndang adong na so tarpatupa Debata molo masiurupan hita. Taurupi diakoniata nuaeng on, ba taurupi nang tong marturiata. Tuhan tidak akan memberikan kemiskinan kepada kita yang membantu gereja, tetapi malah membalaskan bukan hanya 100 kali lipat. Kata Amang Sibarani, jangan bilang 100 kali lipat, 1000 kali lipat. Karena berkat Tuhan tak terhitung banyaknya kita terima. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho Tuhan, ala nunga didongani Ho hami di bagasan parsaorannami rap dohot hataM di manogot on. Nunga godang acaranami di manogot on, baik ulang tahun Ina Gloria, asa tong marjaya nasida, tong di bagasan sada, asa ende nasida i ma jamita na mangolu. Pasupasu punguan koor Ina Gloria, asa tongtong nasida di bagasan marlas ni roha di pelayanan-pelayanan na dipatupa nasida. Songon i nang di diakonia sosial nuaeng, puncak pesta na sadari on nang pe so baen hami pesta ala ni pandemi Covid on. Alai pungka ma roha ni angka ruas parhalado pandita laho mangurupi angka diakoni sosial on, Tuhan. I ma na patupahon papunguhon dana tu keperluan di bulan November na naeng ro on, i ma mangalehon sipalas roha tu angka na mabalu dohot tu angka yatim piatu. Tuhan, diboto Ho do godang ni angka pelayanan na dipatupa diakoni sosial on. Pos rohanami lehon sada ni roha di sude angka anggota ni diakonia, baik seksi kemasyarakatan, seksi sosial, seksi pendidikan. Asa di bagasan las ni rohami pasahathon. Ndang adong ungut-ungut di bagasan i, alai las ni roha, ala sada keluarga do hami, keluarga HKBP Rawamangun, asa boi hami Tuhan menjadi keluarga yang dikasihi Tuhan, keluarga yang diberkati Tuhan. Mauliate ma di Ho Tuhan. Martangiang hami tu angka keluarga-keluarga yang mempersiapkan diri laho manjalo pasu-pasu parbogason, asa Ho ma na mamasu-masu persiapan nasida. Asa boi denggan mardalan tu angka ari naung dititi nasida. Di keluarga Amang Pasaribu naung dijou Ho nasida Tuhan, lehon ma pangapulion dohot hagogoon di keluarga na tininggalhon, asa di bagasan hagogoon nasida mangadopi saluhutna. Jala denggan ma Tuhan manjalo pasu-pasu sian Ho marhite-hite dukacita na dialami nasida. Hami na pungu dison pe Tuhan, mangido hami tu Ho. Di angka keluarga na sedang kesulitan keuangan, urupi Tuhan, tahatap ma hami, lehon ma kecukupan di ganup keluarga. Angka ianakhonnami nang kepala rumah tangga na hona PHK Tuhan, Ho ma na mangalehon kebesaran hati, Ho ma na mangalehon kesabaran laho mangalului parkarejoan na imbaru. Jala lehon kesempatan di angka keluarga nang ianakhonnami na mangalului parkarejoan asa dilehon kemudahan-kemudahan. Di angka ianakhonnami na sedang menyusun skripsi, Ho ma Tuhan na mandongani asa boi selesai, jala denggan menyelesaikan seluruh tugas pekerjaan studinya. Martangiang hami tu angka ianakhonnami na so mandapothon rongkap. Tuhan, lehon ma na patut lehononmu tu angka ianakhonnami. Lehon ma rongkap na biar mida Ho sude saluhutna. Asa boi denggan mardalan rumah tangga nasida. Molo di bagasan biar mida Ho. Songon i nang di angka keluarga na mangkasiholi lumelumem Tuhan. Tung tangi ma Ho. Dielek-elek pangidoan nasida asa lehononmu angka suara-suara bae di rumah tangga nasida. Asa boi tamba las ni roha nasida manjalo pasu-pasu na sian Ho. Angka na sedang berjuang untuk kenaikan pangkat, untuk kenaikan jabatan, pasu-pasu sude ruasmu, asa mardalan saguru di lomo ni roham, unang menghalalkan segala cara, alai marpos ni roha holan tu Ho. Di angka keluarga na sedang dalam kemelut, perselisihan, lehon ma solusi asa boi tongtong manang aha pe pergumulan nasida dapot solusi sian Ho Tuhan. Lehon kedamaian di hami saluhutna ganup keluarga. Lehon sada ni roha antara suami istri dan anak-anak. Disi holong, adong disi pengampunan, adong disi pengertian, adong disi kepedulian. Asa saluhutna tarida ma kebersamaannami jala boi menerima satu dengan yang lain di kelemahan masing-masing. Mauliate ma di Ho Tuhan, di tingki on martangiang hami tu angka dongannami na di bagasan parsahiton, i ma Amang Tumpak Hatorangan Panggabean na dirawat di Rumah Sakit Omni, T.P. Simanjuntak na dirawat di Rumah Sakit Minto Harjo, Sintua W. Banjarnahor na dirawat di Rumah Sakit Cikini, Bahder Tambunan di Rumah Sakit Persahabatan, Patar T.P. Hutauruk dirawat di Rumah Sakit PON, Arga Simanjuntak di Rumah Sakit Unisma Malang. Songon i nang Tuhan, angka dongannami na asing Tumpal Nainggolan na dirawat di rumah, Beni Daniel Marpaung, Nyonya Simarmata boru Simangungsong, Fredi Simatupang, Nyonya Sintua Lumbantoruan boru Hutasoit, Nyonya Sintua Marbun boru Nainggolan, Siti Bonur Sianipar, Ferdinandus Tampubolon, Nyonya Purba boru Situmorang, Katrin Saputri Napitupulu, Sintua S.P. Hutasoit, Nyonya Siahaan boru Sitanggang, Florida boru Manalu, Las Maria boru Panjaitan, Naomi boru Sianturi, Andar Sidabalok, KM Sihombing, Nyonya Simanjuntak boru Napitupulu, Dame Herlina Sinaga, Kesiana boru Tampubolon, Nyonya Sintua J. Nainggolan boru Silalahi, Soni Sitohang, Nyonya Baster Manurung boru Aruan. On ma ruasnami Tuhan di HKBP Rawamangun na di bagasan parsahiton. Mangido hami Tuhan, lehon ma hamamalum di nasida marhite obat na pinangan nasida tangan dokter, perawat, rumah sakit, paramedis. Asa marhite-hite i jaloonnami ma hamamalum. Songon i nang aha dolinami Ramlan Sibarani na di bagasan tong parsahitan gale pamatangna Tuhan di Tangerang. Ho ma na mangalehon hamamalum di amanami on, semangat, jala Ho ma Tuhan na mamasu-masu keluarga kakaknami on, asa tongtong nasida di bagasan pos ni roha di na mangurus aha dolinami on Tuhan. Mauliate ma di kesempatan on, boi hami mangido tu Ho, boi hami marsaor di bagasan hataM, boi hami pajumpang di bagasan las ni roha, sudena i ala ni asi ni rohaM. Alani Tuhan, pasu-pasu ma hami saluhutna. Gohi ma hami marhite-hite TondiM, dipadao ma sian hami Covid-19, dipadao ma sian hami angka parsahiton, lehon di hami hahipason dohot ganjang ni umur, lehon kesuksesan di angka ianakhonnami, di bagasan parkarejoan nang di bagasan perkuliahan. Pasu-pasu ma sude angka ganup dewan-dewan na adong di huriaM on na melaksanakan angka kegiatan. Mauliate ma di Ho Tuhan, sesa jumolo dosa nang pangalaosionnami, asa lam marnida hami di godang ni asi ni rohaM naung dipasahat Ho tu hami sahat tu tingki on. Tuhan, di bagasan saluhutna, di sadari on hupasahat hami ngolu nang tondinami, asa Ho ma Tuhan na mamasu-masu hami. Di bagasan Kristus Jesus jalo ma tangiangnami. Asi ma rohaM. Amen. Marende ma hita, huhut tapasahat ma peleanta. Jongjong ma hita saluhutna. Tatangianghon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon ulu na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehon lehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi, Tondi ro di Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amin. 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 Dari kami Pendeta HKBP Rawamangun, parhalado secara keseluruhan, Dewan Diakonia, seksi musik, tim multimedia, pasahathon tu hita, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu.